Selam dostlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Sizin bölgem Muhammedcan, maması Anara. Dostlar, bugünkü videomun adı anam 24 saat mağan ya dedi. Ya ya ya. Ya deyin dep tırmın. Sebebi balam 5-ci klassta 5 oyba, 3-ci klassta 5 pen bitirdi. Мен сол 5 пен бітіргеніне біраз нәрсе әперем деп баяғыда осы жарты жыл бұрын уәде беріп болғам. Енді бүгін соларды орындайтын күн келіп тұрған сияқты, я чөтті. Банкрот жасайын деп тұр мені. Мен шетінен армандарымды орындайын. Екеміз, маман екеміз бірінші келісіп алғанбыз. Иә, бітеді. Біз, короче, 25-і күні бітірсе, грамотасын әкесе, мен сразу футбольный бутсы мен форма алып берем деп уәде бергем. Енді ол грамотасын кеше алып келді ғой. Сонымен бүгін как раз балалар күні екен. Сонымен енді бұл батырымның айтқан істейін деп тұрмын. Мен не айтса да бүгін иә дейін деп тұрмын ғой. Достар, Аржанға емес, Фатимаға емес, Айшаға емес, именно маған ғой. Иә. Батырыма иә дейін деп тұрмын. Көрейік енді не айтады, бірінші желаниеңді айт енді. Бірінші желания, мен досымнан плей-офтан күшті бутсы көрдім дейді. Плей-оф дейді. Сол жерде күшті бутсылар бар, сатып алғым келсе, сол жерден сатып алса, күшті бутсылар көп дейді. Короче, тиктогындағы магазинім көрсетеді, ол уже біраз болды көрсетіп жүргеніне. Вокзал жақты екен, қазір енді амал жоқ, сол жаққа баруымызға тура келіп тұр. Сол жаққа барып, қымбат болса да, қандай болса да, өзінің қалаған айтқанындай қып алып берем. Кеттік, иә? Иә, кеттік. Жақсы. Мамамдар шықты. Шықтыға. Мұхамеджан, қайда бара жатырмыз? Плей-офф. Поверните направо. Плей-офф деген магазинге, короче. Қуанып келатыр. Мінекей жеттік, құрсын қырылып жатыр парковкамен. Әрең жеттік. Play-off KZ. TikTok'tan құрсын шуылдатып жатқан жер осы жер. Қуанып тұр тапсы екен енді құдайым. Ал, кіре ғой батырым, кіре бер, кіре бер. Ал, өзің мечтат еткен жерің барып қарай бер. Мына магазинді қараңыздар. Өзі білет қай жер екен. Кеттіратыр. Форма, я любой ма? Атын жаздырам дейді, короче, формағысын ашы. Міне нау емес па, батырым? Міне формалар. Бұлар емес па? Жоқ дейді. Бәріміз келдік біз. А, бірінші бұтсы. Бұт қарабыш. Түф, цветі күшті екен, е? Наның 34-ін беріңші. 35. Давайте 35-ін көрек. 35-тен басталама сонда? Я дейді. Әдем екен, е? Тағы қандай, тағы біреуін көрш? Сары да дейім, ма? Өзі тиктоктан көріп жүр постоянно. Сосын? Осын, ма, олай. Я үші өте күшті. Оның бәрінің аяқтары нандай ғой, батырым? Нандай аяқтар болмайды ғой саған? Аяқ мен нандай. Аннаның аяғы ондай емес, я? Сараканош кейтін беді, бір нәрсе дейтін етіп қой. Осыны көрек, болмаса? Болмаса анау ма? Ну, әдемірек қой. Көк әдем, көк форма мен алсаң, күшті болады. Давай отыр алға аяғын, шеше бір пока. Ше, отыр өздерінші. Шүң, барып, соқ бірден каласындар майша? Барып бірден. А, онда бірге барамыз ба? Давайте. Парковкаға машина қоямыз деп қылып келатырмыз. Мыналар менен ұялады уже бар ғой. Дұрыстап қоя алмаймын ғой енді әлі күнге дейін. Соған аналар сөйлесе ұялып кетеді ғой. Айша саған жоқ па екен, Аружан? Жоқ, күшті ғой аяқ киімдері. Мыңғыршы әдемі мынандай. Осындайлар ұнайды маған өзіме ше. Сарысы үлкен болып қалды. Осы сарысының ғана размері бар деп еді, бұл да үлкен. Енді мен аяғындағы көпті киіп көріп отырмыз. 36.
Басқа цветін таңдамадың ба? Ашық голубой. Сол ұнайма саған? Иә. Давай енді. Мен мынандай ұнап тұрғанда ашық цветті, оған андай темный ұнап тұр. Киіп көрсін енді қазір көрейік. Міне үстінде сары жүрші балам. Қалай қыздар? Бер қарашы енді маған. Күшті ма? Spotify. Ұнап тұр ма өзіңе? Spotify. Ұнап тұр ма? Иә. Осын аламыз, мойнын қараш, мойны ашық болып тұрған жоқ па? Нормально ма? Бере ғой жүр. Үстіндегіні аламыз енді, ананы да киш деп қоймай отырмын. Бұны енді көшеге киеді ғой, көшеге сондайға кисін. Ананы ойнағанға киеді, иә? Екеу аламыз, короче. Ана аяғын аяқ киімін таппадық, сонымен енді екеуі әперейін енді. Біреуін есік алтыда ойнайды, біреуін осындай шыққан кезде кие салады. Жүрген жерінде футбол ойнайды ғой бұл деген. Секіріп жүр балам енді, қуанып жүргенінде тура енді. Осы екеуін аламыз. Мынау? Елмей қой вешалкаға, бәрі алып қалады вешалкасын. Өзіңнің киіміңді ал, мына үстіндегі мен жүре беремін дейді, короче. Жаным, жаным. Батырым. Давай кеттік ал. Красавчик болып кеттің ғой. Мына үшеуі күтіп тұр мына аяқта. Іштері пысып. Да, сразу киіп алды өзі. Әдемісін киіп алды. Маған осы ұнаған, өзіне қарасы ұнаған. Қарасын енді ойнағанға сондайға кие береді, иә балам? Иә. Екеуінде киеді ғой, короче. Бәріміз бір-бір сок алдық. Мохито. Макси чай. Киткат пен макси чай ғой. Сендер не жейсіңдер ма? Шоколад бір біреу аласыңдар ма? Мұхамеджан болды. Киімін алып шығып бара жатырмыз. Туйды айтпай ақ, просто рахмет дей салмайсың ба? Енді келесі желаниеңді айта бер. Мына кісілердің бәрі жүр мінекей. Қыздар. Шаршады қыздар. Қыздар менімен жүрген үшін киноға барайықшы. Киноға? Точно? Бірінші қарындарың ашқан жоқ па? Жоқ, бургер жейік, сосын? Сосын барып киноға барамыз онда. Менде бірақ 2 сағаттан кейін. 2 сағаттан кейін волейбол бұда. Кеттік ал. Міне арманын орындап, мегасын алып келдім. Жаңағы әдемі киімін киіп алып, батырым қарындасын құшақтап, келе жатыр. Мә, қыздардың бәрін кіргізесің бе? Рахмет. Жігіт болып ашып тұр. Кеттік ал. Тамақ жейміз дедің, сосын не дедің? Кино дедің, иә? Кеттік ал. Жүріңдер ал. Төртеу ғой менде міне. Осы төртеу. Айша ар жаққа кетті, бургер аламын деп. Аружан мына жақтан Венди дей ма? Сондай аламын деп кетті, короче. Мынау чизбургер жейді, мынау Аружан екеуі Уэндиз жейміз дейді. Мен білмеймін не жейтінімді. Не жейтінімді әлі білмеймін, отырмын әлі қарап. Жаным, жаным, әлі каждыйына рахмет айтады батырым менің. Әлі тамақты күтіп отыр, адам деген көп енді. Қазір мен билет ала салайын деп келе жатырмын, потому что билет болмай қалады. Қазір билет алып қойсам. Человек паук қалды, мінекей сағат, прикиньте, 6-дан 10 кеткендегісіне алдым. Себебі қазір 3:30 болатыр. Әлі 3 сағат күтеміз. Орын жоқ, бәрі полный. Ару мен Мұхамеджандікі келді. Міне, Уэндиз деген нағыз ғой, короче. Қайсы қандай нәрсе? Фрилары әдемі екен, иә? Ұзын-ұзын. Мен әлі білмеймін, әлі отырмын.
Чыта, бургерлерің кішкентай ғана ғой, екеуіңіз. Мен бургер, бургер кішкентай ғана алдым. Нам хотя бы побольше. Мама. Да? Ал, аспасын екеуіңе. На, екеуі бургер салыстырып отыр. Мына жақтағы Burger King, нау Wendy's. Одинаковый емес. Баламның арманын орындап, мінекей бәріне бургерлерін алып бердім. Ас болсын, жаным. Ойбай, лучшая мама, я оказывается. Все, болдық. Балам келесі желаниеңді айт. Ау? Далада ойнайық па? В принципе, ойнасақ болады, себебі әлі бізде 2 сағат бар, не істейміз деп ойланып отыр едік. Жақсы болды онда, балам. Далада ойнай тұрайық кішкене, е? Одан кейінгі желаниесін тағы айтады. Айша, қарсы емессің бе? Қарсы емессің бе? Давайте, кеттік онда. Не айтайын дедің? Айтын жерге келдік, ал біз отырамыз, сендер ойнаңдар. Ойнауға кеттім. Ойнап кетсін. Ойнап жүр, Фатима. Я уже все разряжаю. Кетші бар. Жаным, жаным, күшті ойнап. Нағызды бар. Өзі біледі ғой енді. Кеттік дейді, ойнамай ақ. Фатима, бүкіл. Ей, нервің, кетші сен. Маған ойнайықшы дейді. Баратыр еші. Жарайды. Жүріңдер ал. Кім-кім ойнайды енді? Sen oynaysın, sen oynaysın. Ara oynaysın be. Mən allergiyama tağı bastaldı mı? Çünkü ara oynaydın diye krik. Ух ты! Привет! Жоға. Жаны! Күшті екен, жоға. Ойнауға кіріп кетті мыналар. Үшеуі де, әне Фатима екеуі. Мұхамеджан қайда екен енді? Мә, Мұхамеджанның жалғыз өзі ішіп сатын шығар тағы да. Басынан қыздар екен. Жынданатын болды ала. Қыздар іске ойыншық қонда жердің бәрі. Қайда екен, а? Оны басқа жерге кіргізу керек еді Айша, иә? Ішіп сатын жерден. А, әне жүр, әне, әне. О, жақсы болды. Ені лабиринт ойнайды екен ғой. Давай, батырым. Давай, батырым, ойнай беріңдер, е? Ровно уақыт болды. 49 кетті, 50 алуым керек болатын. Қазір алып кетейін деп үшін. Үшін алып шықтым. Киноға келе жатырмыз. Попкорн жейім дейді Мұхамеджан. Жарайды дедім. Э, Мұхамеджан, попкорн жейінші деп айтпадың ғой? Я кеттік жырау. Сөйтірсе попкорн алып беріп, болды уже уақыт, болды как раз. Кіреміз енді. Попкорн алдық. Енді ана көк слэш алып атырмыз. Сен не ішем дедің? Кока-кола. Бір кока-кола аламыз, сонымен болды кіреміз. Я кіреміз бе сонымен? Тұрым, ұнап жатыр ма? Челлендж қызықты болып жатыр, иә? Жаным, жаным, құшақтап қайта-қайта рахметін айтып жатыр ғой. Оның арқасында екеуіне рахат болып жатыр. Айша, кетіп қалды енді. Попкорн, чипсы, слэш, и менде кока-кола. Әлі кірмедік, адамдар үйіліп тұр. Енді кіреміз қазір. Пока күтіп отырамыз. Отыра бере ғой, болды. Қызым жатпайды. Наше будущее. Ішім пісті. Соза бер аяғын. Я поступлю с тобой так же. Мұхамеджанға я дегенімді түсіруді ұмытып кетіппін. Бургер жеп алды, я дегізіп. Мама, пожалуйста, я деш, я деш деп бургерден я дедім. Бургер жеді, жаңағы несін жеді, фриін. Бүгіндікке екінші рет жеп тұр ғой. Балалар күні болған үшін я дедім. Жан, қайта-қайта рахметін айтып қоймай отыр каждый раз. Батырым, саған 24 сағат я дедім ғой. Осы мен аяқтайықшы, пожалуйста. Менің ең соңғы желанием. Давай, давай, айтып көр. Қазір
Мен күшті жылание ғой. Мен де прям соны хочу ғой. Рахмет, батырым. Менің жыланиемді орындайын деп атсың ғой. Болды, үйге қайтпасақ шаршап отырмыз өзі. Үйге қайтайық. Sizlerge ınadı mı? 24 saat men Muhammedjanğa ya dep qalağan kiyimin alıp berdim, kördiñizder, qalağanın alıp berdim, kirgizget degen jerge kirgizdim. Barınşa qalağan närsesini istedim. Onasa kommentariyağa jazıp ketiñizder. Kelesi kimge ya deyin, kim kimge ya desin. Tojı kommentariyadan atvet kütemiz. Ketjor qayta qayta ya demeyimiz. Men seni qoyayım taqda. Мен әркім ядесіз. Е, кетті бәрі. Болды қазір үйге апарам, сол жақта аяқтаймыз сол мен. Соңғы жыланиесін орындаймын. Келдік. Мұхамметжанның арманын орындадым. Мұхамметжан, арманыңды орындадым. Енді осылай бүгін аяқталды. Лайк басыңыздар. Иә, бәрін басыңыздаршы. Енді мен ұстар аласым, жаман шаршадым. Қазір үйге кіріп ұшып түсейін деп тұрмын ғой. Балам үшін, яде үшін, сол челлендж үшін амал жоқ, бүгін арттарынан жүріп отырдым. Сондықтан біздің видеомызға лайк басып бағалап кетуді ұмытпаңыздар. Олай болса, қоршап отырыңыздар.